Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tokuwa háre hoó? Tokuwar 10cán corot asé bóle. Tokuwa uggúa, tokuwa hásil óiye, manúic íbattú enkén tokuwa asé, enkén Allaré dhoora, en hoité 10cán ciz íbattú asé hoilé íbar hañsé tokuwa asé de yián buzá zaibo. E 10cán jinis ín ki, arekkán gorí aziya fúni. Ek nomboror mazé nizor zubanoré ar zonor gibot gorónottú basón, ek nombor tokuwa. Dui nomboror mazé ek báiye ar ek báiyeré bodgumani gorón, yiánottú basón, dui nombor tokuwa. Ene tin nomboror mazé ekzonoré ekzon mozak gorí diya, dil báñgi zagói de héndilla asé, tecár hoiyóre hotá ókkol hoiyóre, mozakor bahana diyóre, manúic ókkolóre héndilla thatthai mozak gorón, yiánottú basón, tin nombor tokuwa. Sair nomboror mazé namuhórem ókkolor torot dase nizor nozororé hótai rakón. Namuhóremottú nizor dase nozororé, sukóre basai rakón. Fañs nomboror mazé háñsa hotá hoón. Iín tokuwar corot. Manúic uggúattú tokuwa asé hoité, tokuwa asé ki nái yián buzíbolla, í 10cán corot iín faza foribó. Fañs nomboror mazé ki hoón? Hók hotá hoón. Só nomboror mazé Allah taala ye añáráre ki ehsán ókkol goijjé, iínoré sinón. Allar ehsániré sinón yián boro neemot. Aijja Allah ye añáre jisim diyé, suk diyé, han diyé, theng diyé, ene gal diyé, muk diyé, cúndor diyé, zinot diyé, fucá diyé, demak diyé, ene doulot diyé, cúhurot diyé, izzot diyé, iín Allah diyé de, iín Allar ehsán, en hoiyóre sini Allar etaat gorón, yián bóle Allar tokuwa. Tóile só nomboror mazé Allah taalar dase ehsániré sinón. Háñt nomboror mazé hók rastar mazé nizor maloré hórca goró. Befuzul rastar mazé mal sompottire, thiañ fucáre hórca nogorón. Sóhi rastar mazé dase Allar diyé de doulotottú kessú mal hórca gorón. Manúic uggúa tuñí deikkó fucá asé, mane, añár fucá loi aññí gorí de, en hoiyóre mone issá goré, ziín Allah naraz, Rosul naraz, endilla ham ókkol goré, fucá asé buliyóre. Tóile íbattú tokuwa nái de yián buzá foribó. Tokuwa asé de siníbolla, fucá asé, lekin befuzul hamottú basi táke, nogoré. Há, din dórmor ham hoilé, mane, mozlum ókkolor ham hoilé, ekzonoré ekzon dase modot sodot gorá foredde ham hoilé, mosajid modares ókkolor dase nosura emdad gorá foredde ham hoilé, íba agottú foila kodomot táke. Tóile híba Allar dhor asé, íba tokuwa asé, íbattú yián buzá zaibo. Ancto nomboror mazé duniyaré boro buzón, mane, ar dase fohór tukobbor di dase basi tákon. Yiáno tokuwar corot. Duniyaré boro buzónottú basón, fohór tukobborottú basón, hefazot gorón. No nomboror mazé fañs ottó nomazoré daimi goró, adai, wokto uore adai goró. 10 nomboror mazé sunnototte jomaator uore pabondi goró. Allaye zeén solté hoiyé, e mozin dase solon, nobir sunnotor uore, jomaator uore pabondi goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.